Bogi ni veiqaravi edaidai, na ika30 ni siga vei keda, oti sara tale ga ni siga vei keda ni vula oqo Sepiteba, ka sa kidavaki keda toka na yaua ni noda dau rogo sere vou ena Viti FM ena vuku tiko ni veitokoni vinaka ni gunu oqo na Bounty Premium Rum, ka veivotayaka tiko ena noda vanua ko Paradise Beverages. Au vakabula ena yasana e 14 ni noda vanua vei kemuni kece sara na luve i Viti, o ni sema voli sara tale tiko ga mai qori ena live stream. O ni duavata voli tiko mai kina ena veimatanitu kece sara o ni sa laki qaravi tavi toka mai kina ena bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na kena dau digitaki tiko na Viti FM me dau itokani tomani voli tiko ni qaravi tavi. Vaka sara tale kina vei kemuni kece sara na wekada o ni dau nanamaki voli tiko mai ena italanoa ni sere vou ena bogi taucoko sara, mai na Moniti ki na siga Vakaraubuka. Vei kemuni kece sara na wekada o ni duavata voli sara tale tiko ga mai ena biau livaliva ni Viti FM 92.2 FM, o ni sema voli tiko mai na veiba taucoko sara ni soso yaqona, na veivalevale se na veitolili o ni veiqaravi voli toka kina ena bogi vinaka edaidai. Sa kidavaki kemuni tiko na yaua ni noda sere vou kei Bounty Premium Rum, veivotayaka tiko ena noda vanua ko Paradise Beverages. Kua ni guilecava ni o sa sarasara tiko, react qai share-taka na video. Ni oti ya, rawa sara tale ga ni ko sauma mai na taro ni o na biuta tiko yani ni oti sara tiko ga na noda rogoca na italanoa ni sere me rawa ni o oka ena veisisivi ni kena winitaki tiko e dua na kateni. Sega ni wale ga ni dua na pack, e dua sara ga na kateni, a Bounty Premium Rum, ka tarai sara tiko ga ena siga Lotulevu ni macawa oqo. Ko gona vei kemuni kece sara na veiwekani, ni rogoca sara mai vavinaka na italanoa ni sere vou, ni oti ya au sa na qai biuta cake na taro ni qai sauma mai rawa ni o ni vakaivotavota ena dua na kateni, a Bounty Premium Rum, ena siga Lotulevu sara ga oqo. Ia, vei kemuni kece sara na veiwekani, na noda italanoa ni sere vou ena bogi vinaka edaidai, na italanoa ni sere Niu Railesuva. Sere vou toka oqo, Niu Railesuva, o ratou lagata na matasere na Waidrodro Malua kei Lakeba. O ratou na matasere oqo ratou cavutu mai Solevu, Vuya mai Buya, mai Bua, e. Ko gona vei kemuni kece sara na veiwekani, o ratou na lagata na sere oqo. Lagalaga tiko o Mateni Kalauniviti, domo tolu o Sikeli Bale, Serenity Mateni Kalauniviti, ka bulia na sere, se na composer ni sere, o Sio Were. Ko gona vei kemuni kece sara veiwekani, na sere oqo e toqai tiko me baleta tiko ga e dua na turaga ni Naitasiri, cakacaka voli tiko mai na keba ni mataivalu ena koro turaga ga oqo e Suva, ka cavutu mai ena koro Delailesakau, yavusa o Naitavuni Levulevu. Na sere, na italanoa ni sere oqo ka me baleta sara ga na nona susugi cake mai. Rawata na nona bula ena vuku tiko ni veisusu lagilagi e vakayacora vua na nona itubutubu. Dina mada ni lako curumi na dredre ni bula vakavuli, tekivu mai na primary, secondary, gauna sara ga me laki FNU, sa vakila na dredre ni sega ni cakacaka vinaka o rau na itubutubu, me vaka ni so tale na itubutubu ra cakacaka vinaka, nodratou bula kei na nona vuli, sa qai mai basa ena makete, Vakaraubuka, Vakarauwai na gone oqo. E gauna me sa gole yani kina ki FNU, sa mai vakila na bula e vale ni sa dredre na saumi ni curucuru, sa mani vadaberi nona itubutubu me sa vakaraitaka na drau kua ni leqa. Ta kei na, sa sega noqu icurucuru, au sa na laki vocational. Mani curumi na vuli idinia ena vocational school mai Bawani, mani tauri vola, cakacaka yabaki 2 ena Outrigger Lagoon. Ni oti oya, sa qai, ni oti ya, e yaco yani Naitasiri na taro sotia. A mani tavale tu ga o koya me apply yani kina, rawata sara na nona vuli sotia na gone ni Delailesakau oqo, mani sotia sara, e. Sa lesu mai vakarua na vanua ni veisaututaki, otioti ni nona lako ena vanua ni veisaututaki mai, sau mate, mai mate na marama na tinana e Viti kei na tuakana qase o Jerry. Oqo dua tale ga na vanua veivakatovolei, dua na veivakatovolei levu ka yaco vua na turaga oqo. Koya ga gona vei kemuni kece sara veiwekani ni duavata voli tiko mai na sere, na nona lako curuma na dredre kei na nona vakavinavinakataka na veisusu lagilagi rau vakayacora vua na nona itubutubu, nona mai rawata na nona bula mai na vua sara ga ni vosota, e. Veivakavinavinaka tale ga o koya na veivakarurugi tale ga ni Kalou na Tamada ena nona veivakarautaki toka ena nona bula na turaga oqo. Koya gona vei kemuni kece sara na veiwekani, rawa sara tale ga ni sarava na sere vou oqo ni sa tiko tale ga yani ena YouTube. Talanoa ni sere, kakua ni guilecava, Niu Railesuva. toka vakaoti na italanoa ni sere oqo, veibolei sara tale ga vei keda kece sara ena bogi vinaka edaidai, e. Na yalomatua, na yalomatua na ka bibi. Koya gona vei kemuni kece sara na veiwekani, ni qai namaka tiko mai na kena, ni rawa ni sarava sara tale ga na YouTube na italanoa ni sere oqo, Niu Railesuva, ratou lagata vei keda na Waidrodro Malua kei Lakeba, Cavutumai, Solevu mai Bua, ena bogi vinaka edaidai. Koya gona vei kemuni kece sara na veiwekani, na noda italanoa ni sere vou oya, rawa sara tale ga ni oni dolava na nomuni retio kevaka e sega beka na nomuni data, rawa ni dolava toka na nomuni retio, ena vakatagitaki yani vei kemuni e dua na gauna lekaleka oqo na italanoa ni sere vou oqo, Niu Railesuva. Vei kemuni kece sara wekada ni dua vata voli toka mai ena noda veivalevale taucoko sara. Na italanoa ni noda sere vou, Niu Railesuva, ni sara ni rogoca sara ga. The game is not over. Stop telling your lies. Ia vei kemuni na wekada o ni dua vata voli toka mai, rawa ni namaka tale mai na sere vou ena siga ni mataka, gauna vata sara ga vaka oqo, e. Na vale na dua vata voli mai vei kemuni kece sara veiwekani se voli toka mai ena